ha? Partner, tabang medical kita ngunya na pagkahapon, makakaibahan tangunyan ang mag-agom na si Juanita, asin na si Wayne Daria kanma nito albay. Kumusta tayo ni partner ko na narurumduman mo? Pinaluwas sa ini partner kan aldaw nin Lunes, asin ngunyan partner kasabay ta sindang ngunyan tanganing maaraman Ngunyan aldaw nin Miyerkules. Kung kumusta, asin kun ano partner, an kahagadan nin damay. Sige. Nakakahapon, Nanay Juanita and Itong Tatay mikropono. Wayne. Aray na hapon man po. Opo, kumusta po sa biyahe nindo poon ma nito pasiring Legazpi? Aluyan po, madam kami makasakay kaya. Ano yun? Kaya Nauratraso. nagsakay kami kang pasiring digdi. Gusto ko so diretso digdi hanggang isisira sana niya ako. Di masakay na kita alanganin kita sa oras. Kagabot ng LCC, din lakaw kami, makaskasong. Ngunyan nanay nayaw na kamulig di, ano po tabian na... Pagbati. Oo, batian na muna sa mga neighbor nindo, mga marites, marisoldo man sa Ma nito. Pinabati ko man mga Marisol sa Muya. Hindi ko na pagngara. Sa inyo nga sa ma nito. Sa Pirang taong ka Parada na, po. pirang taong ka na, Juanita? 53 po. Si Agumo? 59. 59. Pirang taon na kamong magkalabdim? Mga 35 na. 35 years. So, anggap nindo 6 years. 59. 6 years, partner. Niya sa edad na 59 sa ka-54, nakaka-score pa man. Minsan. Ayan! Yan mga toga. Yan ang importante. Paminsan-minsan. Ang importante, igwa. Ano, Ang nay? importante, igwa. Aktibo pa man. Siyempre. Siyempre. Si tatay, kumusta tatay ang pagmati mo ngunyan? Medyo kuyang pa. Sige, ranila Pakira nila nila. po. Hindi pa po nahali. So, namatian ko sa... Oo. Hypertension po ang sa imong namamatian. Naigwa na ning mga komplikasyon. Arin po tatay ang mga makukulog po sa imong hawak. Kung minsan, ini... Pakiran nilang po kan mikropono. Garong bagang di ako makalakad na ako minsan. Pigpapaminod, pigtatanglay, aro po Mga kaya. tanglay. Garong nawawara po sa diri. Di ang control. Nagsasadiring naglalakaw po. Kamang part. No, warang control. Oo, parang day niya ng ano, day niya ng mamatian kung ano. Garo pigsasabay na sana kang lawas niya. Yan. Ano po ang pagkabuhay nindo tatay ngunyan? Medyo nagkukulang-kulang di nga ni ako nakakapagtrabaho kay formal. Dati po, anong trabaho mo? Nasa pag-uma po lang. Pag-uma. Ngunyan po, ano na lang po ang sa indong pinagkakakitaan? Kung minsan, may nagigibo po ni samod. Samod. Yun man lang. Nakikitahi. Nagtatahi ng samod. Oo. Sa sarong aldaw po, tayo piraman ang natatahi nindong samod. Kung, Samod. so, ano po, Agura mga naman ang pidaso. pedaso lang po, mga, Ordinary, atres. Atres, ang bayad. Atres, ang ordinary. Oh, magayon ang samod Pag managad sa jumbo, manito. Pag jumbo, mga 15 lang. 15 pesos. 15, oo. Ayun. Tay, naluluwa-luwa ka po, tay. Ano po itong nyaon po dyan sa imong daghan na parang gusto mo pong iluwas? Ano kuya po? po, dahil sa medyo nagigipit nga ni. Ngayon ako nakapagtrabaho. Ayun. Masakit po ang buhay. Dakol pang mga aki, kaya na, Pero pa po ang akin na ano pa po sa Indo, nag-aasa. yan po mga, may high school po ako, tapos elementary po. Kaya, gipit po talaga. Gipit. Kan makusog ka pa po, talagang gipit na. Mas lalo po ngunyan, nabibigmamati ka na. Mas lalong na, grabe po. Kaya, pasensya na po. Okay lang po, okay lang po. Natural po yan. O, si nanay, ngunyan po naarog kayo ng sitwasyon ni tatay. Ika nagtatahi ka man, manay, sabay-sabay na kamo Ipo. pagtahi. Kung nagtatrabaho kami sa kabasan, tarabang-tabang kami. Samod lang ang pigtatahi nilo. Hindi ka mo nagtatahi ng mga punda, limbawa, ruga. Hindi ka man. Tama Hindi yung man nagising nagkatao sa punda ko partner pa, tahi mo Patahian dati mo. manay. Manay, Tao kung magtaing sa mga. bilang ikaw po ang agumitay, nahiling mo po ang kadipisilan niya. Ikaw po, sa ka man pong parte na didipisilan. Siyempre, so pagkabuhay po, madam. Pigtatahi-tahi na lang Pira ino pala kung ng parang akin ni income. boss. 11 po. Ay talaga pala ni si Manoy Kuyan Wayne Kuyan nini. Ano? Makamandag. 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 11. Pirang taon sa panganay? 34. Ang bunso?
14. 14. Oh. 14. May balik ko lang kay Manoy Win ang mikropono. Manoy Win, anong sikreto sa paggibukidakol? Anong abilidad? Anong may mga pigkakaong ka para makaunsi? O anong mga sikreto sa gulay, sa mga panira o ano? Wala man po. Siguro ko sa ano lang din, mahal na Diyos. Talaga, Yun talaga ang kamauutan na Yun itaw talagang sa Indo. tinao. Tapos sa pagpadaba, ano? Siguro amay ka muna na naraki arong pag kunyan. Dahil mo po. Kinasal ka mo, man. 16 ka. 20. Ay, talagang ayaw managad. Okay. O, naluluwa-luwa pa si Tay. Tay, ano po ang kahagadan nindo? Yaon po ka mo digdi sa tabang ora mismo. Ako po, kung Pakiran nilang po. ano po ang medyo makayanan po na may tabang sa muya, iyo po ang Para sa tanggap ko po. medical man po nindo. Sa imo po, Tay. Iyo po. Kananay. Gusto ko, madam, so may pabulong ko nga na siya. Ta ang pigamati niyang ini, pag naglalakaw baga siya, ali nga iduman, pag abutig di tiri ko na, garo na so ko yan baga. Ta ang pigamati niya ini, Pigamati na. garo day na kaya niyang maglakad. Okay. Yan, partner. Sige. Ano ang disposisyon, partner, kang programang Tabang Ora mismo ka O ni partner, taang kaipuhan mo, mapabulong si tatay. Para mientras, mataupo kami ng financial assistance and sa mga pangangaipo niya po sa pagpa-check up, Asikasuhon mo na. po. Iya po. So, igwa na mo niyang tulos. Igwa na tulos Ora ni mismo. partner. Ayan. Resibihon mo tabi ining financial assistance, alit tabi yan sa Ako Bicol, sa action ko, tabang ora mismo. Salamat po. Maliban Madam. dyan, igwa pa po ning pinadara. Ayan, bitbiton mo pa ini. Ika na kanina na magbitbit tatay, ano po tabian sa imong... Dati-dati, andara lang ni Aikapiri, istorya ngunyang bagas na. Ako po, ang masasabi ko, dakulao na maray ang pasalamat ko. Tabang sa muya. Opo. Salamat po. Kusugan lang pirmi ang buo tatay ha. Oo, sa ano man na problema, ano man na kamatian, igo pirming karahayan So, niya. maliban digdi sa tinabang na ini partner na automatikamente, oranismo, yaon sa indag ngunyan, igwa pa nin tabang nagigibuon ang Action Call Center tabang ora mismo ay nakubikol, duman sa Pabulong, partner. Basta Asikasuhon sikasuhon ta. lang ninda so mga Requirements. Iyo, so aram na nindo ito ng mga pangangaipo do so mga bago man ay requirements. nadangog ko ding budget sa pagkuang requirements ngunyan daw pero paano igwa na. Oh, di lakaw mga Iyo po requirements. na ya. So, Okay. Ano ang importante, masasabi mo, Manoy? Salamat pong maray sa tabang sa kuyang pamilya. Sakod sa mga mag-agong po. Okay. Ika Manay, ano man ang sa imong masasabi? Dakulang pasasalamat ko po, madam, sir. Nagtutubod Natawa ganay na ng Ako Bicol katabang Siyempre. nakasulog pa. Numero 18 pa. Ayan. Alright. Dakas ba yung partner ang Ah. magagom? Dakulang ano yan partner, indikasyon na maski pro paano nagiranan sa indang Isang problema. maliwanag na pangitain na mayroon ng pag-asa. Correct. Okay?